Yawng a matu ngwipyaw kabu gara mai ai, chyeju wunli hte hpring tsup ai, chyoi pra ban sa laban nhtoi rai u ga, ngu nna, anhte nlang hte na singhkawm sa lam hpe e, yubak a marang e, agang chyalang kapung kapang matsat shabat, n tai n mai n hkaw n gyet ai ni tai mat sai tsang kaw nna, dai hta grau nna dai lam ni a marang e ngarai hta tsin-yam ra na kaw nna, anhte hpe e hkyeng woi hkrang shaw la, jasan jaseng shachyoi shapra la hta sha n-ga, Karai Kasang a kasha, Karai Kasang a masha ni tai let e, anhte hpe e amyu mungdan langai hpe madu lu na matu chyeju hkrun lam hta e lakawn lanawn ya nga ai. Dai hta sha n-ga, sumsing a sali wunli hpe hkam la lu na matu, htani htana asak a hkrun lam hta lakawn lanawn ya nga ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta e shawng nnan shakram mayu ai re. 2022 ning a March shata de anhte hpe du shang wa saga ai re ai. Dai ning gaw Wunpawng sha ni hpang de sasana shang ai 145 ning hpring ai ahkying aten rai nga ma li ai. Ngai na matu gaw, ndai sasana shang ai shaning ladaw hpe hti la grai lu ai re ai. 100 ning hta nye a asak hpe bang dat jang, dai Wunpawng sha ni hpang de sasana shang ai ladaw hpe e lu hti la ai. Ngai gaw 1977 ning jaw poi shaning hta shangai re majaw, Wunpawng sha ni hpang de sasana shang ai gade wa rai wa sa ta ngu na hti la na nawk n yak ai hku rai nga, 100 ning gaw nye asak bawng dat jang, dai shaning rai sai re ai. March shata de du wa ahkying aten shagu hta e, anhte nlang hte gaw, ya dai ni ngu nna naw lu tsun nga, anhte a na prat ladaw ni hpe e, kalang bai myit n chyan shaw e, sawn sumru yu nna, kalang lang gaw, shinggyim masha gaw, lai sai aten ngu hpe myit yu jang, tinang na ya ngu hpe e, machyu nna, myit grai tsaw wa chye ai. Kalang lang gaw, shinggyim masha gaw, lai sai aten ngu hpe myit n sawn yu jang, tinang na ya ngu ai a na mabyin masa hta hkan nna, myit kaji nga chye re ai. Tawrai nu wa ni, lai sai aten ngu kaw na anhte sharin la hpa lam lahkawng nga ai. Langai mi gaw, lai sai ahkying aten hta kaja wa ai lam kaw na n-gun atsam la nna, lai sai aten hta na manu magu rai wa ai, n hkru n shawp ai lam ni kaw na sharin la hpa hpe e, anhte gaw gap ra nga ga ai re ai. Dai rai majaw, Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung byin jaw kaw nna, March shata 27 ya shani hte ni hkyik dik htum ai laban hpe e, Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung byin jaw na masat nhtoi, KBC masat nhtoi ngu nna me e, anhte galaw nga ga ai hta, ya anhte nawku hpung hku na rai timung, March shata rai du wa ahkying aten hta e, ji woi ji wa ni a na makam hkringhtawng lam hta e, prat pra tsawm htap galu wa, kaba wa saga ai, anhte a na prat ladaw ni hpe e, dai makam hkringhtawng lam hta e bai de hkra de n yit ai sha, dai lam hpe anhte shangang shakam let e shawng lam de e grau na tsawm htap ngang kang ai, prat hkrun lam hpe gaw gap nna, Hkristu a na hpung shingkang shadan shadawng lu ai sakse tai lu ai ni, byin tai na matu n-gun atsam la nga ladaw rai nga ma li ai re ai. Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung byin jaw kaw nna, shaning hte shaning n bung ai ga baw ni hte, anhte a na singhkawm sa lam hpe e gaw gap na matu, hkawm sa na matu, anhte hpe n-gun jaw da nga hta. Dai ni na ga baw gaw, Hkristu hta amyu mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai ga si rai nga, ga baw rai nga ma ai re ai. Rai yang gaw, Hkristu hta, Hkristu hta ngu ai ga baw hpe, anhte lai wa sai 1977 ning, lai wa sai shaning 45 kaw na, anhte ndai hpe galaw nga ga ai re ai. Wunpawng sha ni a na prat ladaw lam ni hpe nhtang sumru dat yu yang, ji woi ji wa ni, alik laika wa mi gade n chye, hpaji wa gade n su ai rai timung, Yehowa hpe kamsham ai ngu makam lam hpe e jum tek nna, dai kaw nna bai de hkra de n yit ai sha, anhte a na singhkawm sa lam hta e chyoi pra san seng ai hpunda ni lani hte lani tsaw jat wa na matu, woi awn gaw gap lai wa lam ni hpe myit dum rai na, aw, Hkristu hta lama n rai dam yang gaw, ngu ai lam hpe myit dum rai na, 1977 ning na jaw poi ga baw gaw, lai mat wa sai aprat ni hpe aru yu nna, chyeju shakawn let ap nawng sa wa ga, ngu ai ga baw hpe e, jawm woi shaw ma ai re ai. Ai jang gaw, nhtang sumru lai mat wa sai aprat ni hpe aru dat yu, nu e, wa e. Hkristu ngu ai lam n lawm dam yang gaw, yi hkyem Wunpawng ni wa, agang chyalang re, kapung kapam, ningsin ningmun prang kaw naw, lamya hkawm ra na she rai nga a taw i, ngu ai lam hpe, ji wa ni myit dum let nna, chyeju woi shakawn ma ai. Dai majaw i, bau 100 dung ai manau poi, mungkan hta labau shang rai lu yaw, nu wa ni, masha 3000 jan hkalup hkam ai ngu aloi ni byin wa n-rai, Karai Kasang galaw bungli she re lu, nu wa ni, dai ahkying aten na lam ni hpe bai nhtang sumru dat ai ahkying aten hta chyeju shakawn ai n nga lu ai majaw, ji ni, woi ni, anhte a na kanu kawa ni, woi awn shakawn kungdawn hkri awn lai wa lam ni hpe anhte myit dum rai nna, Dai shaning kaw na bai myit dum dat ai lam hta, anhte shawng lam hpe hkai gara hku gaw gap ga law, ngu ai lam ni hpe bai myit wa aten hta e, n de de kaja ai, madu, gumgun gumhpai hpe anhte du tawn da, du da she re hka wa. Dai rai majaw, Hkristu hta rawt jat galu kaba amyu tai na matu, mungga ga baw, shaning shagu shaw ma wa ga baw hpe, Ehpesu laika daw kaba 4 daw kaji 15 hpe mahta nna, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga ga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga, Hkristu ngu ai baw hte, Hkristu hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga, ndai hpe anhte manga shaning lang ga le, nga na, dai aten na ningbaw ningla hpu shawng hpu ba kaji kawa ni, woi awn ndai ga baw shaw ai hte rai nna, anhte 2027 ning du hkra, dai ga baw hte anhte nam tut na sa na re. Matut nna 2027 hpang de re rai timung, Hkristu n de de kaja wa ai lam hpe anhte mu mada matut na anhte sa na re. Hpa majaw, lam gaw ngai rai nga ngu na tsun nga, Hkristu hta rai yang, anhte lam galoi n yit ai. Agang chyalang kapung kapam rai law la ai, Satan a maw mawn ai lam law ai hta e, tengman ai lam ngai rai nga, dai tengman ai lam hta hkan nga ding sa, anhte asak hkrung sa lam ni hta e, agang chyalang kapung kapam rai na lam n nga ai. Asak, dinghta mungkan ga na asak gaw jahkring jahkra she re ai, hpyi mai ai ladaw hta anhte hkrung ga. Rai timung, Hkristu hta rai yang gaw, pyin dang hti ai majaw, htani htana ngu ai asak hpe jaw ai, ngai gaw asak rai nga ai Madu hta e, anhte hkawm sa na matu, anhte hkyen lajang na ahkying aten rai nga mu ai e. Dai ni na mungga ga baw hpe, Hkristu hta amyu mungdan hpe e, gaw gap ga. Ndai lam hpe anhte jahta wa na rai ga ai hte, re ai gaw, dai ni nang ngai anhte amyu mungdan ngu ai lam hpe, anhte myit dat ai ahkying aten hta mungdan ngu ai lam hpe shawng myit ga. Mungdan ngu ai lamu ga hpe sha tsun ai n re ai. Dai mungdan hta, dai lamu ga hta shanu nga ai amyu ni a na atsam ningja hta hkan nna, shanhte madu maden tawn da ai lamu ga rit hpe htawn nna, mungdan ngu ai lachyum hku wa she re ai. Dai rai majaw, amyu mungdan langai mi a na lam hte seng ang, garan kau n mai pyi. Ndai lam hpe Karai Kasang gaw shawng na ahkying aten kaw na nan yaw shawng shada lam kaba, amyu mungdan ngu hpe gaw gap yang gaw, Karai Kasang she rai nga ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 kaji 1 kaw na 3 hpe e, anhte hti wa aten hta e, Karai Kasang a na shaga la lam hta e, amyu mungdan langai mi shabyin ya na yaw shawng shada lam hte Abraham hpe shaga. Shaloi Yehowa gaw Abraham hpe, na a buga hte na a amyu, na a nwa nta na pru wa nhtawm, ngai nang hpe madun na ra ai mung de sa wa su. Ngai nang hpe amyu kaba shatai na de ai, na a amying hpe galu kaba shangun na we ai, nang mung chyeju daju tai na rin dai. Abraham hpe sa dat ai mungdan masha ni nga chyalu shara rai nga, sa tsun ga nga yang gaw. Rai timung, dai de sa u, nang hpe ngai amyu kaba shatai na, dai ga hpe nang hpe ngai jaw na de ai. Tsawra ai nu wa ni, kalang lang anhte gaw mung maden la na ideology hpe ha i, anhte myit taw nga. Kalang lang ngai LA ga nga re ahkying aten hta e, oh, Korean Town nga ni hpe ngai du ai i. Little Saigon, hpunau Vietnam ni shanu nga shara hta e, dai hpe du. Little Tokyo nga na shamying da shara hta e, du wa ahkying hta na u. Japan mungdan wa shang mat ai kun ngu i, shanhte na manu maka muk u ni hte dai, ahkyeng hkyeng san ai hte na wan shanan shatai ai, arai dai ni hte noi ai, America zawn mung nga ga. Korea tau de sa wa yang dai hte maren sha, Vietnam kahtawng de sa wa mu prek e prak e nga ga shaga nsen ni grai law pru wa i. Ngai hpa hpe myit dum a ta nga, oh, kalang lang gaw, anhte mungdan langai ngu ai hpe e, myit yaw shawng shada lam jaw gaw, manu maka, gumrawng gumtsa mungdan shadip jahpang nga ai, anhte a ginra lam hpe anhte myit mada ga ai. Rai timung, dai lam ni hpe ya ngai mu mada taw nga ai, community ni a na lam hpe yu dat ai ten hta e, Korea ni malawng maga nga shara gaw hpa byin wa ta nga, mayor gaw Korean rai wa i. Oh, Vietnam hpunau ni hkrai nga shara hta e, Vietnam mayor ni hpe shanhte lu wa lam hpe mu wa ai ten hta, oh, masha ngu gaw ningja rawng rawng let e, tinang a na prat ladaw hpe e, htuk manu hku na gaw gap wa yang, tinang a ginra gaw e, ahkaw ahkang ngu ai shara she tai wa she rai nga ai law. Dai majaw, dai ni anhte a na amyu mungdan hte seng ai lam ni hpe myit wa ahkying aten hta e, anhte a na kanu mungdan hpe anhte myit nga ga ai. Ya dai ni maigan ga de anhte du nga ahkying aten hta, anhte a na shatawng shada tawn da, dai kanu mungdan hpe shingkang shakang na matu, anhte myit ra nga ai hte maren, tinang nga ai shara hta e shadip jahpang nga ai, ahkaw ahkang hpe e mai gaw gap ai, anhte a na prat ban ni hpe e gaw gap la na matu mung, grai na ahkyak ai she rai nga ai, ngu ai hpe e, anhte myit dum shara rai nga ma ai re ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na mungkan a na rawt jat galu kaba wa ai, ndai myit sawn sumru ai lam ni hta e, hpa baw byin wa ta, nga yang, kalang lang Hkristan tai wa ai ten hta e, mung masa gaw dai anhte Hkristan ni nau kaja ai gaw n re ai. Kalang lang jahtam ni anhte na prat ladaw hta gaw, hkalup ni hkam la ai, separation of church and state. Mung masa hte hpung masa gaw laga ga she re ngu na i, anhte grai singga ngu na nga. Teng a gaw, the separation of church and state ngu ai gaw, maga hte maga grai nga na na gumcha gumwa rai di na i, ahkaw ahkang hpe n jaw n nga ai ngu na la wa na hte seng na, tsun ai da ai hpe rai nga. Dai hku gumcha gumwa n byin na matu tsun da she rai. Rai timung, tsawm htam nga kang ai mungdan langai mi byin na ngu gaw, dai hpe e gaw gap ai npawt nhpang, makam, dai makam hta gaw de na shinggyim masha ni a na asak hkrung hkawm sa lam, grai na ahkyak ai. Dai majaw Thomas Jefferson gaw, shi ndai လွတ်လပ်ရေးကြေညာစာတမ်း hpe ka a ten hta shi hpa baw tsun a ta, nga yang, anhte hpe asak jaw ai Karai Kasang gaw, shanglawt ai ahkang aya hpe ma jaw ai re. Dai ahkying aten hta manu maka rai na, British a kaw na, dip abup apyet ai e, shanhte na Uropa dan kaw na hprawng wa na nang du ai ahkying aten hta e, lawt sa na kun ngu na rai yang hpe, dai kaw na koloni myit jasat wa nang kaw mung rai taw nga ahkying aten hta e, wang lu wang lang na myit sawn na Karai Kasang ra ai mungdan langai hpe gaw gap na matu shanhte jawm nga ai. Dai rai majaw, shanhte a na လွတ်လပ်ရေးကြေညာစာတမ်း ka ahkying aten hta e, Karai Kasang jaw ai ahkang aya, Karai Kasang jaw ai ahkang aya ngu lam hpe tsun dat ai aten hta, Karai Kasang myit ra lam hta prat hkrun lam hpe matut na gaw gap sa wa na matu, ndai mungdan hpe gaw de ai. Dai majaw, shani shagu na sumgawm sa lam hta mu mada na matu pa na, "In God we trust." Karai Kasang hta ngai kamsham ga. Ndai hpe n-gup kaw sha noi taw di na, chye lap ai kam mahrak galaw na hpe tsun da ni? Ngai Karai Kasang hpe kamsham ai ngu na tsun dat ai masha langai mi gaw, Karai Kasang myit ra lam hpe asak hkrung sa lam hta nau sawn shachyaw yu nna, dai hta e prat hkrun lam hpe gara hku gaw gap na rai ta? Ndai lam hpe myit n chyan shaw let, mungdan gaw gap ai magam bungli hta shang lawm na matu rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, kalang na anhte makam ningja grai sharawt wa jang, mung masa lam gaw, grai shut ai hte re, anhte hte n seng ai n re ai. Tsawm htap ngang kang ai, sakse tai ai mungdan langai mi i, manang a man gaw ninghtoi tai ai mungdan langai mi byin tai lu na matu gaw, shang lawm ai mungchying sha wa anhte nlang hte a na, nga sat nga sa, prat madang hta e Karai Kasang ra tsaw ai lam hpe e gaw gap nna, dai hte shadan shadawng ai rai yang, rai n kai galaw na, mung masa la ni n nga, shinggyim masha ni kadai rai timung, dai hta shara n nga nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni e, dai ni anhte chyoi pra ai Chyum laika hpe anhte yu dat ai ahkying aten ni hta anhte mu lu na re ai. Mung masa lam ngu ai lam hta e shang lawm wa ai ten hta Abraham ya sha hti sai. Karai Kasang a na yaw shawng shada lam amyu kaba langai a na sakse tai na matu shi hpe yaw shawng shada lam kaba langai mi hte shi hpe shaga shapraw la ai re ai. Egutu mung, Karai Kasang hpe pa na n chye ai shara hta e, ningja rawng ai Karai Kasang hpe tsawra ai Yawsep gaw wa du wa ahkying aten hta e, mung masa lam ni hta kalang ta galai sha, up hkang masa lam ni hta galai shai mat wa i? Dai Karai Kasang hpe kamsham ai wa langai gaw Yawsep a nhkan e, tsinyam hku wa kaba kaw na shanhte lawt lu nna, mung shoi chyum shoi rang byin na na mabyin masa kaw na lawt lu wa lam wa n re i? Manu mana rai na hkrit tsang ra mabyin masa hta Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga let, prat ladaw hpe woi awn gaw gap chye ai masha langai mi gaw Yawsep a marang e byin wa ai. Tsawra ai nu wa ni, Mawshe a na prat ladaw hpe anhte hpe yu dat yu ga. Hkawhkam hkaw kaw kaba wa gaw re wa, myu hpe grai tsaw hkrup ai ngu nna, lami e myit kahta hkrup ai a nhkan e, hprawng hkawm ra masha tai maw? Rai timung, Karai Kasang na shangun shatsam ai lam hpe i shi hpe madat wa ahkying aten hta e, dip u apyet maga hkrum taw nga Egutu mayam prat kaw nna lawt lu ai, shadip jahpang nga ai gumrawng gumtsa mungdan ngu na mai tsun ai Hkanan mung hpe e, woi jashawn ai hkrun lam hpe woi awn wa masha wa n tai a ni? Israela amyu sha ni a na prat hkrun lam hta e, Babilon ni a bawng mung dung yum sai law. Dai zawn re ahkying aten hta e, Shadrak, Meshak hte Abednego, Daniela hte manang ni, Babilon mungdaw kaw e ga, masha kaba sa tai ma ai law. Shanhte a na prat hkrun lam hta Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga ai ngu ai makam lam hta prat hkrun lam hpe Karai Kasang ra ai hku na, hpara shachye naw ai mungdan hta mi rai timung, dai makam hpe hkang zing ai a majaw hkawhkam wa man hta ni man pa ai. Dai Daniela a na garai madaw she nyam ai, dai hpe madaw she nawku ga, galai shai wa. Dai kasa lam hta e bai anhte yu dat ai ahkying aten hta e, dai nu wa ni, dai zawn re na asi pa shan ni hpe lung wa laklai amyu sha ni rai nga gaw, Dai rai majaw, bawng wa mi, masa lam amyu myu a majaw, bawng wa mi dung yu hkra rai timung, Karai Kasang hpe kamsham ai ni a marang e lawt lu ai amyu, bai gaw gap lu ai amyu, anhte yawng chye ga, Nehemia gaw tsabyi jau ai wa she rai nga i? Hkawhkam wa na tsabyi jau ai ngu na tsun dat sai gaw, kamsham ai masha wa hpe tsabyi jau ai ni, hkawhkam jaw nga gung jaw sat nna, hkawhkam ni kani kalai rai mungkan hta rai majaw, Nehemia hpe dai shara kaw tawn ga, ya kamsham ai masha rai nga. Dai gaw Karai Kasang a hkawhkam jaw ai ahkying aten, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai masha hte rana, shanhte a na shamat kau lai wa sai, shadip jahpang nga ai mung hpe bai gaw gap na Nehemia hte manang ni, bai wa woi awn ai wa n re ai ni? Tsawra ai nu wa ni, America de dai ni anhte du wa saga ai re ai. Anhte yawng lawt saga ai law, n rai nga law, nu wa ni e. Ndai shara hta anhte a na makam ningja lam hpe n sharawt, dai makam ningja lam hta anhte a na prat hkrun lam ni hpe n gaw gap dam ai rai yang, America a na kaga mying langai mi gaw melting pot, yawng mai byawng bat ai di kaba langai pa i, htunghking bungli ni yawng nang gumchya mai shara re ai. Makam lam ni hta e ayai aya byin mat mai shara langai mi re ai law, tsawra ai nu wa ni. Anhte de hkringhtawng bung ai gaw, anhte ji woi ni, Karai Kasang kaw e kamsham na lam hta e anhte hpe shapraw wa ma. America mungdan hpe e, dai Karai Kasang hpe wang lu wang lang tsawra let nawku daw jau lu ai, hpu shawng hpu ba forefathers, ji woi ji wa ni ndai mungdan hpe yawng gaw ga. Tim dai ni chyawm gaw, Myen mung masa lam hta, lai sai aten hpe dep dat ai ni n ngawn nga ma ai. Anhte a mungdan a na akyang lai let ni hkyen sa wa makam sai. Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga ningbaw ningla ni hpe woi awn shangun yu sai. Karai Kasang hpe tsawra na lam hta e prat hkrun lam hpe gaw gap na mung chying sha ni hpe anhte ra nga ga ai, nga na, masha law law wa jawm nga ma ai re ai. Masha law law wa shagoi mara nga. Dai zawn e shara hta anhte nga taw nga ga ai hta e, tsawra ai nu wa ni, anhte gara ladat hte mungdan langai hpe gaw shachyaw ga law. Dai ni lam masum hpe e hkyen tawn da ai re, dai hpe nu wa ni hpe n-gun jaw let hpung dim na re. Israela amyu sha ni, mi mahkaw kau bang chyi mi tsun sai hpe rai, Mawshe a na lam hta kaw du ai ten hta, mayam prat kaw na shanhte pru wa ra ma ai, pru wa lu ma. Shanhte nyam di n rai, Karai Kasang a atsam hte shanhte lawt kawt lu na hkawhkam lu wa ai ten hta e, dai kaw na shanhte pru wa ai ahkying aten hta e, pru mat wa laika hpe anhte hti dat ai hte n-gun ta, daw kaba 19 kaji 1 kaw wa lu ai ten hta e, Israela kashu kasha ni gaw Egutu mung na pru wa ai hpang shata masum ngu na hta, langai a shani e Sina nam mali de e du ma ai. Sina nam mali de du ai. Shata masum hkrun lam kaw na a yaw, dai shata masum na ai hpang hta e mungdan langai tai na matu, shanhte a na asan kawmsa lam a na ningja lam ni hpe gara hku hkyen lajang let gaw sharawt na re ta, Karai Kasang matsun maroi jaw. Shwe chyum shwe yang byin ai, shaning 400 ning mayam prat kaw na, mayam myit jasat, mayam bat manam mat sai prat ladaw hta, hkai da law hkam a pyaw ai chyan chyang hkam. Mayam gaw dai sha rai, madu myit n rawng ai rai majaw, shangun ai hte hpe galaw di na hkra, rawt jat na lam hkai n nga. Dai prat hta myit jang chya mat ai mabyin masa kaw na, Karai Kasang shanhte atsam hte n rai, mauhpa namik kumla 10 hte Hpara hkawhkam a na myit hpe shakya kau. Dat nan dat ram ai. Pru wa sai hku ngu yang, nawng hkyeng kaw bai ahkyak hkra rap pat. Mawshe matsan hpe e, zingrut htu ma a wa, Egutu mung e dup shara n nga di, anhte hpe panglai kaw e, zaibru sawng kaw e, jawm hkraw sat kau na matu wa maw n ni? Mawshe matsan kaning n chye di? Tim mauhpa Karai Kasang a na kumla hte nawng hkyeng hpe gap lai lam hpe anhte tsun saga ai. Dai shi Mawshe tsun ai ga kaba, dai ni nanhte hkrit kahpra nga ai ndai Egutu ni a na kaja dik htum ai hpyen luksuk hpe nanhte a prat ban tup hta e nanhte galoi n mu lu na sai. Lawt wa ai, tsawra ai wa, shanhte lawt kawt lu ai chyeju ni hpe shanhte lu la ma ai re ai. Rai timung, Israela amyu sha ni kade e daram, du ja, baw ja ai amyu langai mi re ai, mau na zawn nga law, nu wa ni. Daw kaba 5 kaw du ai dan hta, shanhte ni lawt masai. Daw kaba, sorry, daw kaba 11 kaw du ai, shanhte lawt wa sai. Dai ten lawt wa ahkying aten hta e, daw kaba 15 kaw sha naw wa du ai aten hta e, Mara ngu ai shara kaw du ai aten hta, hka hpang gara ai Israela amyu sha ni. Shata ni n rai she dai aten hta e, dai Mara ngu ai na shara kaw na hka gaw ntsin gaw grai hka re ai ga, n mai lu ai i. Dai gaw Israela amyu sha ni kaning nga tsun ma ta nga yang, Mara na ntsin hpe hka ai majaw shanhte n lu lu ma ai. Dai rai nna, de a amying Mara gaw shaloi amyu masha ni Mawshe hpe, anhte hpe hpa lu na rai nga a ta, kaning rai nna anhte na gaw matut na asak matut na re ta, ngu na tsun ai aten hta mi. Mawshe hpe zungrut htu ai aten hta mau na tsun ai, shani shagu na ra ai hka ntsin hpe dai shara gaw, Karai Kasang madun ai hpung makung langai mi hpe daw la nna, dai kaw bang ai dai shara na hka, dai hka gaw mu wa ai, da shara ba u la de zan. Shanhte hpe dai hku mahka. Ntsin hpe shawng jaw, mau hpa ni. Dai gaw dai hpa, matut na bai hkawm wa dan da, daw wa 16 kaw wa du ai aten hta e, Egutu mung na shan di hpe marit ai aprat bai du sai. Hka hkrum lam shata lahkawng rai gaw, htuk wa, ration ni mung ma sadawng gaw, i, makau htung bu htung byen ni ma grai jaw dat ai nga le. Ai gaw shata mi jan shata lahkawng ram sha rai gaw, ma sa. Ma rai gaw, Israela amyu sha ni kaning nga jaw ai shadu ngu wa. Shanhte gaw Egutu mung e shan di ni a makau e anhte dung nna hkru hkru kat kat muk sha lu nga yang, Yehowa lata hte si mat yang grau mai ai. Ndai shawa hpung ting hpe kawsi ai hte sat kau na nga nna, ndai nam mali de nan anhte hpe woi wa myit hka ta? Lawt lu ai ahkying aten hta pyaw pyaw ma ai wa, nawng hkyeng a hka wora hkran lu rap mat ai aten hta, nawai nawai ka lu she magaw hkra ka ai shanhte ni manawt ai. Rai timung, kachyi mi kan si wa aten hta e, mayam prat hpe ma naw sa marit taw yu. Galoi wa a shan di kaba hpe lu dung sin na lu sha ma hkawm jaw gaw n chye le i. Anhte Egutu mung e nga nna shan di kalang lang le, anhte ndai ga nga kachyi kajaw sha rai mayak timung, i, nye mung nga mi kai hpyi sha re gaw. I, anhte ni na tsun tsun re hpa ya dai ni lai shadum ai ga rai nga, anhte ni hpe. Byin nga mi byin masa lam hta Karai Kasang hpe shakawn kungdawn e, ndang di sai law, Karai Wa e naw hkye la rit taw, ngu na tsun na hta kaga i, ngu mayu zungrut htu ai ndai ga mu ga ai. Dai aten hta e mana hte u preng hpe pru mat wa laika daw wa 16 kaw e jahkrat ya lam hpe anhte mu mada lu ai re ai. Dai hku rai nna, hkrun lam hpe woi hkawm wa nga ahkying aten hta daw wa 19 kaw wa du ai aten hta mi hti ai du ga, Sina bum lagaw kaw du. Tsun yu gaw, dai ladaw langai mi hta Karai Kasang gaw, ngai Karai Kasang lam magup hpe dang di Karai re yaw, ngu ai hpe, mayam myit jasat hte prat tup jaw lu nga lai mat sai, Israela amyu sha ni hpe, shanhte a na atsam wa shinggyim myit hku na limit byin mat ai rai timung, Karai Kasang hta ngai mai rawt jat galu kaba wa na ahkang lu ai she rai nga ai, Karai Kasang gaw shalawt ai wa re. Karai Kasang gaw ngai hpe amyu kaba shatai lu wa re, Karai Kasang gaw ngai hpe madang shatsaw ya lu ai Karai re ai ngu hpe, kam myit gaw gap nna matu, dai ladaw hta sharin ya. Rai gaw, Sina bum lagaw du, daw wa 19 du ai aten hta e, Karai Kasang ga shaga sai. Tara shang shanhte hpe amyu langai mi tai na ladat langai mi hpe shanhte hpe sharin ya re ai. Shaloi, Mawshe Karai Kasang hpang de lung wa nna, Yehowa mung dai bum na shi hpe shaga la nna tsun wu ai gaw, Yaku a nta Israela kashu kasha ni hpe nang ning ngu tsun na rai ndai. Dai shani hta Israela hpung ting hpe tsun. Hpawt ni Karai Kasang ndai shara du na re ai majaw, du sat du myen nga hkrung mahkrung yawng hte shachyoi shapra nna lat nga mu. Dai majaw, myit sha anhte kahti galai hti ai dan hta, ndai tara kanu shi hpe daksang ai lata ai re ai. Dai shani hta e ndai tara kanu shi hpe Karai n jaw yang, Mawshe hpe shaga la nna, dai tara hpe ngai Karai n jaw shi yang, ngai hpa majaw nanhte Israela amyu sha ni hpe ngai shaga shapraw ai re ngu hpe shanhte hpe dum na matu nang wa tsun u. Yaku a nta Israela kashu kasha ni hpe nang ning ngu tsun u. Hpa majaw Yaku kaw madaw she Israela, dai ni kaw na nang hpe ngai Yaku ngu sa na, Israela ngu sa na, ngu nna tsun ai rau, Yaku a na aru arat ngu na tsun ai i? Abraham, Isak, Yaku, shan ji shan woi ni a na prat hkrun lam kaw na prat pra sa wa gaw, Yaku a na lakhtak Karai Kasang hpe manu maka maju jung kamsham ai myit wa nna, mying hpe la nna, shanhte hpe Israela ngu na tsun ai rai nga, dai kaw na ban prat hpe galu kaba wa. Dai nang ning ngu tsun na rai ndai. Egutu masha ni hpe ngai galaw ai lam hte kalang a singkaw hte nanhte hpe hpai wa nna, ngai hpang de nanhte hpe woi la masade ai gaw, nanhte mu manit dai. Dai re ai majaw, nanhte nye a ga teng teng madat nna, nye a ga shaka hkan myit yang gaw, if you listen and follow my instruction, nanhte nye a ga hpe madat, hpa majaw law law lang gaw masha gaw na yu ai yaw, rai timung, hkan nang hkan tsa lam hta ning ra mat ai majaw, dai na yu ai na lachyum wa, manu wa, anhte na singawm sa lam hta e n lawm wa chye. Dai yang gaw, Karai Kasang gaw manu maka e, kai ngan ai na tup hkrak re, hkan nang hkan tsa ging ai matsun re, nanhte nye a ga hpe madat nna, hkan nang hkan sa dam ai rai yang gaw, masha amyu nlang hte hta nanhte nye a sali wunli tai na marit dai. Kaning rai nme law, lamu ga ting nye a rai nga li ai. Nanhte gaw nye a matu hkinjawng mungdan hte chyoi pra ai amyu tai na marin dai. Ga ndai hpe Israela kashu kasha ni hpe nang tsun nga na rai ndai. Ngai dai chyum ga hpe hkring hkring mahta di ndai gaw, law law lang tsun ga sai re ai. Dai gaw, dai ni Hkristu hta amyu hte mungdan hpe baw gap ga nna, anhte chyum baw hka lu hpung kaw nna, ndai ga baw shaw dat ai hte, ngai na baw gaw ndai kalang ta dem wa na dum ai. Amyu langai tai na matu ladat, Karai Kasang a yaw shadawng shada lam hta anhte hpe i kyip mat sip mat ai amyu tai na matu shi n yaw shadawng shada. Law htam wa na matu, ngang kang na matu, dai hta rawt jat galu kaba let, shi a mai kaja ninghtoi hpe jahtoi na matu yaw shadawng shada. Dai hpe hkai gara hku galaw ga, ndai lam masum hpe dai ni jahta na re ai. Nambat langai hta e, Karai Kasang a sali wunli tsun mayu gaw, manu dan ai masha tai let gaw gap ga. Tsawra ai nu wa, ya na gaw e, Karai Kasang a na matsun maroi lam hta ladat ndai hpe jaw dan dat ai, nambat langai, nanhte gaw nye a sali wunli tai na matu, manu dan ai hpe sali wunli nga na tsun ga ai re ai. Sali wunli a na, maga mi de na grai hkrit ra gaw, gaw mai gaw sha ngu ai re lu yaw, Chyum hpaw ga hta hkrit ra hta, kashu kasha ni hpe hpa baw sali wunli jaw da na hkyen nga ma ta? Manu dan ai lam hpe anhte Wunpawng ni chye jahta. Karai Kasang, kashu kasha ni hpe gaw mai gaw sha wa hkum jaw da yaw mu gaw, manu magu re ai prat hkrun lam hpe gaw gap ai majaw, hkai hta la na hpa n nga ma ai i? Atawng apa mu lu ai, sali wunli sha n re lu. Anhte a nang nga sak nga sak, asak n-gawng sa lam hta n lu n gu mat ai rai majaw i? Dai kaji kawai ni ma gaw ding she re gaw, shing maning re she re gaw nga na i? Manang ni shari mu hka tai mat. Dai hpe n byin shangun yu wa, ya na gaw Karai Kasang tsun, nanhte nye a ga na nna hkan nang ai rai yang, nye a sali wunli tai na gaw, nye a manu dan ai. English chyum laika treasure nga gaw, pa ye, gaw peculiar treasure, lakmi alai re hpe tsun ai, nga peculiar nga English ga si. Lakmi alai re, manu dan ai treasure nga na English gaw tsun ai. Dai tai na re. Tsawra ai nu wa, Wunpawng ginra dik hkra manu dan ai lu, gara gaw htu dat yang i, nhprang sut rai hpe chyat chyat law nu wa ni, dai hpe chye masawp sha ni gaw, pyaw nga ma ai, pyaw nga ma ai, pyaw nga ma ai. Tim kalang lang anhte gaw Wunpawng ginra manu dan ai lam hpe chyu shakawng di na, anhte masha manu n dan wa hpe anhte n dum ai. Anhte a sumgawm sa lam na agang chyalang re du wa agawng lau ni hpe kabu gara hkap baw hkalum na dai hta a, dai hta pyaw, hpaw hpaw he he nga i shung na hpu shawng hpu ba ni tsun ai dai gaw anhte pyaw lai. Paul Collier ngu ai wa hpa baw tsun a ta nga yang, shi gaw laika buk langai hpe ka, The Bottom Billions ngu ai hpe shi ka ten hta e. Mungdan langai mi ta, gara hku n mai rawt jat galu kaba hpa dai lam mali nga ai ta. Dai na hpa baw lawm ai shadu, nhprang sut rai nau law ai mungdan galoi galu kaba ai. Ya dai ni matsan nga mungdan ya lam hpe anhte yu, anhte Myen mungdan, lu lu wa nu e wa e nhprang sut rai, rai timung, masha manu n dan ai gaw. Shi tsun yu gaw, dai manu gade dan timung, masha manu n dan mat ya maram e. Venezuela, dai ni failed state hte nga shamying ma. Gara hku n mai gaw gap la na lachyum hkra hpa majaw, masha manu n dan ai re ai majaw, mungdan gaw dik hkra manu dan, kaba yi na hte so mungdan ni gaw yu dat da nga yang, Middle East ngut ai hpang e, Venezuela, America, ndai masum re. Anhte America mungdan gaw ya up taw nga ni, i gara hku woi maw majaw, ngun jaw gaw n chye ai, hpang na matu maka da majaw, sau n shaw majaw, manu dik hkra lung taw re gaw. Dai majaw, i shawng na wa di hpe grai marit wa zawn nga le, Mung sa lam ni anhte hpung sara ni na gaw nawk mai jahta mi nga de, wa di hpe grai marit ai, anhte hkan gaw ngai sau bang shagu marit ai i. Anhte wa la ni she dat ai i, sau bang lam hkraw jat hpaw dat yang, wa di na sumla mu, jang masawp tai na zawn nga wa ai ni kaw la. Hkan lap ni, ga lan ni lu wa prat kaw na lap mali jan wa jang marit wa le. Ndai mungdan chye chye sau hkum taw, anhte hkai hpa baw wa na wa, a sau rawt ra ma law. Tsun yu ga, Korea na ga Paul shi tsun taw nga, nau hkrang sut-lai gai lu ai mungdan ta. Dinghku majan nawng e byin taw nga ai, dai gaw dai hpa. Nhprang nau lu ai majaw, dai nhprang hpe kashun shang hkat nna dinghku majan. Afrika Sierra Leone mungdan gaw matsan mungdan wa shadu, dik hkra matsan ai ya. Rai timung, mungkan hta nu num ni manu shadan dik ai diamond gaw, kaja dik htum gaw, Sierra Leone gaw East Africa mungdan gaw na pru. Mungdan gaw hta la pa nna, Democratic Congo, gai matsan ai wa shadu, dik hkra nna, dik hkra nhprang gaw, dai sau lamu ga garan sha n jaw hkat taw di na, dinghku majan byin di na, lu malu hte wora ningbaw wa mung laknak marin dai, ningbaw wa mung laknak marin jawm a dem hkat taw gaw na, mung shawa gaw lawt lam nga. Nambat lahkawng dinghku majan e, nambat masum hta e, asoya kaja mungdan, corrupted e, mayun kumhpa nau sha mungdan. Ya anhte le lu nga mungdan. Hpunau shanhpre ni na shara le i. Nu ai gai hkrak ai gaw dai, rai timung, prat tup jaw naw, laknak lang na mung hte makawp maga na ni, dai gaw agang chyalang rai na ju woi pra ai rai majaw, yak taw ma. Nambat mali, gara hku rawt jat lu kaba n mai mungdan gaw, kung pek dai nga i, dai chyawm gaw, ra, da sang nan du hkra ladaw nan, ndai lamu ga shara nan datu wa pawk. Dai kung pek gaw, ma na htingbu kaja yang gaw bai mai, htingbu n kaja jang, pru lam n nga mat ai majaw, n-gung lam sha lang mat ra re ai majaw, rawt jat galu kaba wa lam hta n ya ai. Tim dai na ahkyak dik htum gaw masha kaja jang, mungdan kaja. Dai nambat langai ya gaw Karai Kasang tsun, nanhte nye a ga madat nna hkan nang yang, Karai Kasang a ga hpe madat nna hkan nang ai ni galoi wa masha n kaja tai mu ga ma, nu ai. Ngai le, jawng kaw na mahkawn ni hpe dai ni hkra naw dum ai rai lu. Kaba hte ga pyi, nga ru Myanmar pyi, pyi hte ga myuk, nga ru ni de myuk, myuk hte ga yak, nga ru ni de yak, yak hte ga chyau, nga ru ni de chyau, pyaw hkoi alung kau, nga i mu ai hte chyet nga na. Dai wa, oh, gai kaba kaw na kyip ma wa. Dai di na, chyau kawng si mahkawn, prat tu matsing ai. Pandula, Lawng Hpya, Kyansitta nga, nanhte naw matsing na rai. Kalang lang gaw, anhte gaw mungdan langai langai, galu kaba hkra anhte gaw gap yu rai timung, yi hten ngai hpang ngai wa, ning ra taw hkrai taw hkai n hpyi. Dai majaw, chyau kawng si na mahkawn na yaw, mi mi go go kau au jaw za mi. Mi mi tang go kau au jaw za mi. Mi mi chyau go kau au jaw za mi. Mi mi tai mi twe kau au jaw za mi. Ngai kaja wa jang, nye dinghku kaja wa jang de. Nye dinghku kaja wa jang, anu wa ni shang lawm nga ai nawku hpung ni, kau ngang kang wa na re. Ndai nawku hpung ni wa ni hte le na ngang kang ai lam hte na shinggyim wuhpawng hpe jawm gaw gap wa jang, amaw ahkye galaw na ni a matu shara n nga, amaw ahkye agang chyalang re lam n nga dam ai rai yang gaw, anhte shinggyim wuhpawng hta e tara tengman rap ra lam ngu tup rai nna, anhte nga ngwi pyaw lam mung, law law anhte mu lu na re. Dai rai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni nang ngai anhte ndai mungdan gaw tsi mat n mai lu yang, manu dan ga, manu dan ga. Manu dan ai lam ni hte anhte hpe hkrun lam hpe gaw gap yang, anhte dinghku ni manu dan wa na re. Anhte dinghku ni manu dan yang, anhte nawku hpung ngang grin ai hte nga i, rawt jat galu kaba na. Anhte nga mungdan hpe anhte gaw gap lu na re. Dai lam hta anhte shang. Lahkawng, Karai Kasang hte Israela amyu chyoi pra ai amyu tai na matu, chyoi pra ai amyu tai na matu. Tsawra ai nu wa ni, 1 Petru laika daw kaba, Petru gaw ndai Israela amyu sha ni a na amyu tai ladan hpe shi manu maka la. Dai rai majaw, Petru a na shagun dat ai laika hpe anhte hti dat ai hta, 1 Petru daw kaba 2 kaw wa du ai hta, mi, Pru mat wa laika daw kaba 19, kaji 5 hte 6 hpe shi a ding tawk ai la, shi kaning nga ta? Nanhte chyawm gaw, nsin kata de nna shi a mauhpa ninghtoi de nanhte hpe shaga bang wa ai a dan hkung ai magam amu hpe shabrawng dat myit ga, lata la ai amyu, hkinjawng amyu hte chyoi pra ai amyu, chyoi pra ai amyu ngu ai ga si hpe lang ai i. Dai nambat lahkawng, chyoi pra ai, Karai Kasang hta chyoi pra ai. Ya di i, aman grai hkrak hkra tara kanu shi hpe woi hti ai majaw ma grai chyeju dawm ai, Jinghpaw laga ma grai hkrak i, matut na shakut aman. Rai gaw, anhte na asak hkrung lam hta hkai gara hku chyoi pra na re ta? Grai lu ai law, nu wa ni theory nau hkum shaja. Karai Kasang n ra ai lam ni hpe shawng list htawk dat. Dai hpe shinggan gaw, tawk gai dan gaw, Karai Kasang n ra gaw, gara kaw wa mu tam na re ta? Tara kanu shi kaw na hti dat na san jin bet ni yawng gaw Karai Kasang n ra rai sa. Israela amyu sha ni gaw tara 600 jan hkan shakut di na chyoi chyum ai nga gaw, inau bai law ma jang gri mat. Ngai chye na, nu e, tara kanu shi hte chyeju tara gaw ndai lahkawng hpe myit sha anhte kahti galai hti rai nga. Ndai hpe sha wa shatup dat yu ga law. Ndai hpe sha wa shatup dat yu ga. Anhte asak hkrung sa lam na agang chyalang lam ni hpe hte de sa nna, chyoi pra ai hpunda ni e nyet nna tsaw wa na re ai. Tsawra ai nu wa ni. Nang gaw e, 1 Petru daw kaba 1 kaji 13 kaw na, daw kaji 15 kaw anhte hte, nanhte hpe shaga la ai wa gaw chyoi pra nga ai hte maren, nanhte mung arawn alai shagu hta chyoi pra nga mu. Kaning rai nme law, ngai chyoi pra nga nngai majaw, nanhte mung chyoi pra nga myit ga, nga nna ka da nga ai. Israela amyu sha ni hpe tara kanu shi jaw na hkying ten da, ngai chyoi pra ai Karai Kasang rai, nanhte ma chyoi pra ra ai. Dai majaw Karai Kasang rai n du wa ai hkying aten da, shanhte a na singwam sa lam hpe shachyoi shapra nna hkyen na matu Mawshe hpe matsun. Ya anhte na singwam sa lam law law hta i, kalang lang byin ai gaw chyoi pra mada, n chyoi pra mada, yawng hkra pawng ban tawn da nna, gara gaw hpa re ba gaw n chye mat ai, kayau kaya byin mat wa i. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na mungkan gaw, agung alau gaw nawng e law na, moi mung law, yak mung law, hpa mung law law na, tim nang ngai anhte hpe chyawm ai gaw, Karai Kasang lata la ai amyu. Nye hta ngai hti ai, 1 Petru daw kaba 2 kaji 9 hte 10 gaw, Wunpawng sha ni mungga chye hti lu na matu laika lu la 100 ning htaw koi. Ya u hkau la ni e, ningsin ningmun nga gai shakut sai raga awng hpang lai, jan ja ni ge pa gaw e shanhte madu maka na shakut lai wa lam hpe pru. Ya chyawm gaw, Karai Kasang a amyu rai wa saga ai lam hpe, dai shaning na ga baw hpe da, dai na, ndai Chyum laika hpe da. Chyoi pra ai hpunda hpe e jaw ai Karai Kasang hta kamsham ai, dai wa shaga la hkrum ai re ai majaw, tsawra ai nu wa, kalang lang anhte manam tai hkawm ai ahkying aten hta e, lai sai aten hta, gara hkum e agang mi nga nga tim le, grai hkyi hkam ai ni ya nan ta langai nkau sa jang, i masawk ma ni hpe ma na, zi mu lu, zi mu lu, ya di dai ma mai galaw tawn da ya. Tsawra ai nu wa ni, Karai Kasang a lam hpe myit ai, Karai Kasang a man hta anhte prat hkrun lam hpe hkrang shana nga ga ai ngu hpe dum yang, chyoi pra ai hpunda hpe gawgap na hkai n yak ai, n yak ai nu wa ni. Chyoi pra ai lam ngu hpe nye gawgap wa mi tsun ai hta na, agang chyalang lam ni level yawng wa re ai majaw, agang chyalang lam gaw anhte hpe shaza ai rai nga. Shaza, dai majaw IKBC ni hpe i kalang lang ai, wa gya na hta hta re na, dai majaw nkau mi ngai nta sa na nau n hkam ai da. Sara Mawsa Nawng du jang, nta du, mazuk mazak e chyu chyet ai ngu na wa a tsun tsun re da, ngai na nga nanhte jawp ai nsen mung, ngai na. Dai majaw ya, ngai nanhte a shaga yang ngai nau n sa, ngai mung gup di ya ai, tsun mi wu le ye. Karai Kasang wan de de hkyik hkam ai nta ni hpe jaw da sai wa, jut hkan mung nhpu n-gun hkrai hkrai, sau pa hkrai hkrai shakap da jang, kalang ngai wa gya na tsun mi wu wa i. Dai gaw ngai mu lu lam hpe tsun ai she. Dai hta grau na ahkyak ai gaw, anhte na singwam sa, anhte na myit masat ni chyoi pra wa ai. Dai myit masat chyoi pra ai lam ni rai jang, anhte na lata amu lam chyoi pra ai magam amu hta shang tsap gun hpai na anhte ji wa ai. Dai rai sai, nu wa ni mungdan gawgap na, nang gaw Karai Kasang gaw lam masum grai ahkyak ai hpe jaw tawn na. Nang gaw masum hta e Karai Kasang a hkinjawng ni tai let, amyu hte mungdan hpe gawgap ai magam bungli hta anhte shang lawm na re. Anhte n chyoi pra ga ai. Hkinjawng bungli galaw na ni gaw Karai Kasang a lak mi shachyoi shapra hkrum ai ni she re law. Mawshe yan Arun hpe Karai Kasang Israela amyu sha ni kaw na, Egutu kaw na woi shapraw wa re ahkying aten hta, Mawshe yan Arun hpe matsun ai hta, hkai nan hkrai hkrai shara muk hkan galaw n mai ai. Hkinjawng bungli galaw na majaw, na numhpaw Arun hte kashu kasha ni hpe nang sa sa mu. Dai rai majaw, jaw jau laika hpe anhte hti dat ai ahkying aten hta i, hkinjawng bungli hpe galaw na ni hpe, gara hku shawng a singwam sa lam hpe shachyoi shapra ai amu hpe Karai Kasang woi galaw, Karai Kasang galaw na, Karai Kasang chyoi pra sai ngu hpunda hpe shagup ya she re ai. Anhte wa ya kaja tsawm law, kaja tsawm law. Ngai galoi gaw nye woi na sumla hpe yu dat, ngai langai au she rai nga ai, gaw ngai tsawmra dik au hku na ngai nga wa rai gaw. Ngai gaw rai dum sai ngu na hpun taw palawng ni wa, alang grai manu she rai hkau, ngai ya ai dum ai rai gaw. Ngai sai ten na lam hpe myit dat ai le, ya ngai tsaw saga. Anhte nyam myit n rai law. Karai Kasang a kasha Madu Yesu Hkristu a na asai hte shan ya ai sai bat kaw sha anhte poi daw la ai. Anhte hpe shachyoi shapra ya ai hpunda hta e hkinjawng bungli hpe galaw na matu. Nanhte chyawm gaw, nsin kata de na mauhpa nhtoi hte nanhte hpe shaga ai dan hkung ai magam hpe sharawng dat ya myit ga, lata la ai amyu. Hkinjawng, yu yu hkinjawng nga. Hkawhkam hkinjawng ni, anhte nsan ai ni hpe wa hkawhkam hkinjawng ni ta, nu e wa i, grai n ging dan dum mat ai zawn nga i, hkawhkam hkinjawng, chyoi pra ai amyu baw hte Karai Kasang lata la, lahku la ai amyu masha ni rai nga myit dai. Nanhte shawng e amyu rai nga myit dai n rai, ya chyawm gaw Karai Kasang a amyu rai wa madit dai. Shawng e chyeju hkam la madit dai n rai, ya chyawm gaw chyeju hkam la marang e dai ni nang gaw anhte hkra rai nga. Dai rai majaw, ngai tsaw ngai ra ai ni e, myit masin hte gasat hkat nga ai hkum shan kayut la ai baw hpe koi kau myit ga, ga ntsa e shingbyi nga ai ni hte bu hkawm manam zawn rai nga ai nanhte hpe ngai nem da we ai. Kalang lang dinghta mungkan na arawng aya ni hpe grang ai majaw, nang kasa Petru gaw tsun ai i? Ga ntsa e shingbyi nga ai ni hte, shingbyi gaw jahkring jahkra re hpe tsun nga i? Nga shara gaw htaw de rai, nang, ya nang gaw ga ntsa gaw shingbyi ai. Bu hkawm ai ni nanhte hpe ngai nem nga myit dai, manaw re hpyi taw. Lai sai de na shinggyim myit hte gaw ngarai de hkrunlam hkawm ai. Yesu a marang e sumsing de hkrunlam hkawm nga ai hpe nanhte hpe ngai shadum di ai. Tara maigan de na ni, nanhte hpe baw law nna n kaja ai hku shatu ma yang, nanhte a kaja ai amu mu lu nna, dai dawdan ai ninghtoi hta e Karai Kasang hpe shagrau lu mu ga. Shanhte a man e nanhte a arawn alai tsup nga lu na rai ga ai. Anhte a arawn alai tsup. Ngai chye na hkinjawng ngu ai ni a na lam kaba masum re ai wa ni. Langai wa hkinjawng ni gaw Karai Kasang a mungga hta woi awn sharin ginlen ai ni re ai. Tsawra ai ngu. Mawshe dai ten hta e shi silver hku na grai woi rap ai ten, Aaron hte shi a kashu kasha ni gaw, Israela amyu sha ni Karai Kasang hte tsan wa na mabyin masa lam, shanhte hpe shadum ra ai. E, mungga hta ding nga gaw, nang ning nga shut sai law, ding ai hte seng ai gawng malai hkungga, nang nawng ra ai. Nambat lahkawng hta e, htinglu htinglai ya, daw hka mat ai. Ndai kanawn mazum lam hpe bai matut mahkri shawn. Nambat masum hta mungga hta woi awn dawdan ai ni re. Kaw dai rai na matu gaw chye ra nga gaw, tsawra ai mungga chye ra, mungga hta hkan ra, mungga hta e sakse tai let dai hpe hkai dan na myit hte rai na, anhte mungdan hpe gawgap tam ai rai yang gaw, anhte myit mada nga i, ngai gaw Wunpawng mungdan hte seng ai mahkawn hpe galoi ma marit. Lani mi na nhtoi hta shadip jahpang nga ai Wunpawng gumrawng gumtsa mungdan, gawgap lu ai shani she Wunpawng mungdan ngwi pyaw simsa nna, shadip jahpang nga na re ngu ai hpe anhte dap kring da lang kamsham ga ai, nga rai nga, mung sa mahkawn ni. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte myit mada nga ga ai. Sumsing a mungdan a mungchying sha ni, dai ni, hpungtau sengtawng, American kahtet hpoi hpoi re nga ma chye lu le i? Anhte American tai lu jang dai kabu arawng la i? Hpang chyawm e, tsinyam tsindam re kaw na lawt ai mungdan langai kaw na gaw mungchying sha tai sai. Dai hta grau nna anhte sumsing a mungchying sha ni re ngu hpe, dai ni anhte ndai mungchying sha tai let anhte naw matut na dung nga ra na re. Dai sumsing a mungchying sha ngu ai shara hta e, matut na rai timung, anhte a na sumwam sa lam hpe e, masha law law a man hta e, ninghtoi tai nga lu u ga gaw, tsawra ai nu wa ni e, Karai Kasang a matu manu dan ai masha tai let, yu hte mungdan hpe gawgap ga. Karai Kasang a matu chyoi pra ai hpunda hpe nawng e gawgap let, anhte amyu hte mungdan hpe gawgap ga. Karai Kasang a matu hkinjawng tai ngu ai lachyum hte rau sha rai nna, masha law law man hta ninghtoi sakse tai, masha law law hpe Karai Kasang hpang de woi sa nna, Karai Kasang ra tsaw ai sumsing lamu hte mungdan a lam hpe hkaw tsun hkai dan let nna, anhte a amyu hte mungdan hpe mung dai dinghta kaw mung matut na gawgap ai magam hta, Shang lawm ga, ngu na loi galu hku na dai ni gaw, mungga hpe e, htawn tsun let n-gun jaw let hpung dim sai ga rai, yawng myit pyaw nga u ga.